Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Leeto leo re lokelang ho le nka kajeno ke leeto leo ke na le bonnete ba hore le tla o tsosa, ke leeto leo ke na le bonnete ba hore le tla o phahamisa. Le tla o phahamisa. Ke leeto leo ke na le bonnete ba hore le tla o fa tshepo. Le tla o fa tshepo. Tshepo ke bokamoso. Tshepo e a lebella. Leeto lena leo ke le kopang kajeno hore re le tsamaye. Ke leeto la bokamoso. Leeto leo fan tshepo. Leeto leo fan tebello. Mommamedi e motle. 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 Mommamedi a ithatang kgotso. E re pele ke a hole. Ke late moruti le fumaine o sengona kharanana o la Makgulong A Matala. Ha ka re fetapelo. Mo tende rapellang batswadi bao bana ba bona e saleng ba nyamela le kajeno ha o tsejo rena bana ba kae ba lekane ba kae e ntse ile me yo khofela. E re ha qeta moo ka metsotswana ena eo ke mo fang yona a tshedise Botswana. Me a itshedise ka thapelo. Moruti maine re salletswe ke metsotso e mmedi pele re ya mabenkeleng. Kgotso. Ntate Mataung. Moruti wa ka ke kopa thapelo. Ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Modimo wa ka re ntse re phamisa boholo ba hao le hoseng hona. Ntate re hlahisa batswadi pela trone ya mohau wa lehodimo. Bana ba lahlehetsweng. Ntate hopola hore lentsweng la hao itse o tla re buselletsa tse jilweng ke tsiye le bookgolwane. Modimo wa ka ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu hore o hauhele motswadi e mong le e mong ya lahlehetsweng. Modimo wa ka ba hule ba lahlehileng, ba hule ka dikgole tsa lereko. Modimo wa ka o ba lebatse tsa lefatshe lena, o ba busetse hae. Modimo wa ka ke a tseba hore wena le ha bona ba sa tsebe tsela wena o ntse e tseba. Ntate ke a rapela hore ba khutle ba bolokehile. Ntate ha re re letho ka diaparo tsa bona, empa re hloka bona fela. Ntate phamisa letsoho la hao ba tshireletse, theola manyeloi a tlang hoba a shara ba khutlele hae. Re phamisa boholo ba hao Modimo wa ka ha re ntse re letile ka tshepo ba tshepo ha e ka e swabisa wa habo yona. Re phamisa boholo ba hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ha re lebohe ntate moruti maine ka thapelo e matla hakana
thapelo e matla, thapelo e fanang ka tshepo, e fanang ka tebello, tshepo. Lena leo leng setsokotsane pelong ya momamedi, lenaneo leo e leng sefefo pelong ya momamedi, lenaneo leo e leng lehodio tswana pelong ya momamedi, lenaneo leo e leng sekgohola pelong ya momamedi. Bekeng e shweleng ha re le kare ho motse wa Efatona, re le kolong se seholo sa Wilberforce, re ile ra bua ka ho ithetsa hore bophelong ba hao hlokomele o seke wa ithetsa, hobane ha o ka phela bophelo ba ho ithetsa o tla itshola. Ha o ka phela bophelo ba ho ithetsa o tla itshola. O seke wa ithetsa le ka metswalle ena ya hao, hobane tsatsi le leng e tla utswa. O seke wa ithetsa ka metswalle ena ya hao, hobane tsatsi le leng e tla re ha o le thata e tla be e le siyo, e tla be e emeletse hole mane. O seke wa ithetsa bophelong ba hao. Ithetsa moahisane enwa wa hao a hao batle, moahisane enwa wa hao a hao rate, o hloile, a batle le ho bona. O tla tlameha hore o itlhokomele. Yena enwa yeo a isaneng le yena o hloile, lehloyo lena le letsoletso. A ha batle moahisane enwa, tlohela ho ithetsa ka eng kapa eng. Itlhokomele, kgutla o le hantle, kgutla o hlatswitswe ka madi a konyana, ha ebe seaparo sa hao ka jeno, madi a konyana, ha ebe kroni ya hao ka jeno, madi a konyana, ha ebe moqhaka wa hao ka jeno, madi a konyana, ha ebe dieta tsa hao ka jeno, ha ebe maoto a hao ka jeno, madi a konyana, ha ebe mahlo a hao ka jeno, kgutla le pelo e apesitsweng ka madi a konyana. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Mothemo wena momamedi yeo ke mo ratang ke mona ka baka la hao. Ha no sa mamele lenaneo lena e ka be ke se mona. Dilemo tseo ke ileng ka e ba le wena ka tsona. Ke ile ka ba le mme wa hao, ka ba le nkgono wa hao, le ntate moholo le rakhadi le mmangwane. Ka jeno ke o hudisetsa bana, ke o hudisetsa ditloholo ka lenaneo lena la Makgulong A Matala, leo ileng wa hola o ntso o le mamela. O mamela ditaba tsa bo mankwe. Dumela ngwaneso, dumela ngwana mme moreneng, dumela wena ya ratwang ke lehodimo. O ile ha tshwarwa kopano lehodimong ka baka la hao. O seke wa tshoswa ke ntho tse fetang, o seke wa tshoswa ke ha dintja di bohola. Motho e mong ha bua ditaba o re tau ha ntja di bohola ha e hetle le ho hetla, e tswela pele e a tsamaya. E mong ha bua ditaba o re ntsu ha e kgathatswa ke dinonyana tsa melomo e otileng, e kgathatswa ke dinonyana tsa melomo e mesesane e sa reng letho. Ntsu ya fofa ya udimo, ha e fihla udimo, nonyane e dutse molaleng wa ntsu ena e a shwa. Mentsu tlhotlhora hangwe fela ebe nonyane na e theoha e se e shwele. Le ho wena ka jeno modimo re o jwalo, o tshwantsha le tau, o tshwantsha le ntsu, o jwalo. Taba ya ka ke ena,
Now no tseba. Now no tseba. Hore lefatshe mona. Lena le re phelang ho lona. Hore lefatshe lena le re phelang ho lona. Ke lefatshe lena le sebaka fela. Ho ba kgonang. Mamedi mohlomong wa nkutlwa hantle. Lefatshe le fana ka sebaka. Ebile le na le sebaka. Ho ba kgonang. Ho ba ipabolang. Ka seo Modimo a ba fileng sona. Ha o le ntate, ke batla ho beha tabena haufinyana. Ha o le mme, o keke wa isa ngwana hao ngakeng e sa tsebeng mosebetsi. O batla ngaka yeo thwengena ngaka ya sebetsa, e tseba mosebetsi wa yona, e ipabola ka mosebetsi wa yona. Ha o kulelwa, ho na le sepetlele seo batle o seo o reng ha ke batle o ya sepetlele sena, batho ba hlokahala sepetleleng se. Ho na le sepetlele seo reng ha o se batle, hobane batho ba ya shwa, ha ba kgutli sepetleleng seo. O batla sepetlele se ipabolang ka makhabane ya sona. Ke tlo e bapala pina ka tlasa ntswe la ka, empa ke bua tabena ke ka o ke tshwereng pinena, hobane ke kopa Modimo a nthuse hore o nkutlwisise. Ha o ya ngakeng ya meno, ha o no ya ngakeng ya meno e tlang utlwisa bohloko bona ba haisane, o batla ngaka ya meno e tla re ha e ntsha lino la hao, ha e ntsha lino la hao e se o hlabile ka nnaleane e bolayang bohloko. A o ka ska roba lino ka molomong wa hao, a le robella ka molomong a utlwisa bohloko, a o sia o le jwalo, wa rurua ditsebe, wa rurua marenene, wa rurua molomo, wa hloleha le hore o ja o fihla lapeng. Momamedi dumela. Lefatshe le na le sebaka bakeng sa batho ba kgonang, ba ipabolang ka seo Modimo o ba fileng sona. Lefatshe le tla o fa sebaka. Le wena o jwalo, o fana ka sebaka ho ya tsebang seo a se etsang. Ha o batla o isa mmao ka pantatao sepetleleng seo reng batho ba ya shwa ho sona. Ha o batla o isa mmao ka pantatao sepetleleng se feila, sepetleleng se ditshila, se nkgang. Ha o batle. Ha o batle. Hobaneng? Ke ne ke kopa mme wa ka o bitse ngwana hao a tlo mamela ditaba tsena tseo re buang ka tsona. Ke ne ke kopa o bitse ngwaneno a tlo mamela. Ntate bitsa mosadi wa hao, modudise fatshe a mamele taba tseo re buang ka tsona. Monna o tlotla mosadi ya khonang ho tshwara lelapa. Monna o hlompha mosadi ya khonang ho tshwara lelapa, ya emisang lelapa, e seng ya diang lelapa la hae. Monna o tlotla mosadi le ho bua ka mosadi ya
hlomphang lelapa la ya mo hlomphang ya mo etsang morena ya mo etsang morena ya tsebang hore monna ka ke morena ke ntate wa bana ba ka a ke mme wa bana ba ka le nkare ke ntate kore monna o hlompha mosadi ya jwalo lefatshe le na le sebaka bakeng sa batho ba ipabolang ka bokgoni ka seo ba se kgonang lefatshe le keke la ipabola ka wena o etsa ntho tse sotheileng le keke lefatshe la yema la bina di fela ka ntho tse sotheileng tseo di etsang le kgatla ha lena sebaka bakeng sa batho ba jwalo ha lena sebaka ngwanaka ntho yeo keneng ho yona hona jwale ntho tseo keneng ho tsona hona jwale lefatshe lena sebaka ha ona mo le tlang ho beha teng bona ngwanenwa ya sa tswa fihla ya tswa mose le mitsa mantaila ya le modimo 20 bona mesebetsi ya hae bona bokgoni ba hae bo mmeile kae Lady Smith Black Mambazo bona bokgoni ba bona bona moshimanenwa ba reng ke mshishe ka le motse wa na leng tsona bona bokgoni ba hae bo mmeile kae lefatshe ha le na o tlotla ntho tse sotheileng lefatshe le na le sebaka sa batho ba na leng bokgoni lefatshe ha le no tlotla ko jwetsa nnete ke mabenkeleng ke tlameha ho ya mabenkeleng hona jwale mmamedi ke bua nnete e re ke nke mabenkele ke tsebe hape o fana ka mohlala o monga Lesedi FM ke molelo lefatshe mothemo ke tshwere pinena ke bapala ntlatsa ntswela ka le maine gore o nkutlwe hantle lefatshe le tlotla gore le na le sebaka sa motho ya ipabolang ka bokgoni ba hae ha lena sebaka se seng bai ko etseditse mohlala hona jwale ka sepetlele gore ho na le sepetlele seo sa batleng le hanyane fela gore o ise mmao kapa ntatao ho sona la o sena tjhelete o hloka motho wa modimo empa gore ho ja ke ne ke na le hona mme wa ka le ntate ke ne ke tla mo isa mona le wena ka buena jwalo ka motho o jwalo ha o e ho ngaka ye sa o sebetseng hantle ye sa o tshwareng hantle o batla the best una na re hona jwale nka fela motho fela ka re a ile o kwetliswa ke Rulane Mokwena gore ke nke motho gore ke monke hona jwale ka di cocks tsa di slipper ke re a ile ba palamane a kwetliswe ke Mokwena ke mokokoro a sa tsebe le go tshwara bolo ena a sa tsebe le rena dipalo di kae a rahela mo a shebileng teng le mokwetlisi e mong le mong o batla motho ya na le bokgoni lefatshe le na le sebaka ho motho ya na le bokgoni nkeke ka sitisa ngwana Mokwena mane who the sky is the limit ka motho wa di cocks tsa di slipper
ke a monka ke re o tla kwetlisa motho wa di-slipara tsa di-cox le kgale ka tlo o setisa ngwana motho ka mosebetsi o motla o etsang le kgale hello hi hello ke Mankwe ya buang mona dumela ha o bathong dumela hle Abuti malome wa ka o hlokahetse ha o tsebe mme o tlile bohloko bo jwang gore ha o tsebe gore tsietse re leng kare ho yona hao malome o yelwa ba ding ba molelekisa ka thipa ke ena yeo ya hlokahetseng hao Abuti ho lokile tata ho lokile bye Mankwe athula sheba Mankwe a re ke etsa jwang batho mme ke nwa le yena wa ntsietsa ka tlung o alla e re ke late mokotla wa ka Mankwe a lata mokotla ntsha phone ya bobedi Mankwe a lata mokotla a ntsha mohala wa bobedi Mankwe a re ke etsa jwang yo no tlo ntjwetsa ka malome a ka na le lekiswa ke batho ka dithipa a re butle ke nke ena ya bobedi a nka ngwanana a re hi hello ha o Mankwe ka letsetswa ke wena ka jeno ho entse jwang bathong ha o tsebe re tsietseng jwang malome o hlokahetse hona jwale tjo mme wa ka ha o tsebe re mme o jwang ona bothata ha monna Mankwe ka bua ke na le nako e telele ke sa bue le wena etsa tjena ha ke yo hona jwale empa ke tla romela 8,500 rand sheba mono fono nya ke tla etsa cash send ya 8,500 rand o mme a bathong a skisi o jetse mme o re kitsa fole hle ke o sentse ke romela 8,500 bye Mankwe bye Mankwe wa batho ya kena ya re khehle 8,500 rand Mankwe a botsa are hey o bua le mang wena ha so bile o tlola ke ma hela ke mang ye no bua le yena pele ke bone o lahla phone o mathela mkotla o lata mkotla a re ska ntjwetsa ka sirila monyeo a re mme mama ska mpolella ka sirila monyeno yalo ke moletseditse mpele a re ska ntjwetsa ka sirila monihle ska ntjwetsa ka yona ntsa bua ditsietsi le mahlomo la bua le mathata ke mo dropelletse yona tsebeng ke kopa ska mpolella ka sirila mone mama tloela ho ntjwetsa ka sirila mone hle mama tloela ho ntjwetsa ka sirila mone eno bua ka mpho ke yena isaitse tliki 8,500 o ska hlola o ntsolla wena founela fela ba heshe ba tlolata ngwaneno mona tloela o ntso mpotsa ka di sirila mone ska mpotsa ka sirila mone eno mpho ke yona o sa letsitse e se ikene lefatshe le batla motho ya na le mbokgoni ya khonang ke a uetsa mamila ke bapala ditsholo go uetsa nnete le heno ka tlung o ntso o sebetsa o hloleha o ba etsetsa bara yeno ska re etsa ka ena hona ntho a tla re etsetsa yona eo a ushman ka re ska ntsetsa ka sirila mongwe hle mama please utlwa motjheso ke le Sedi FM motjheso pele moruti maine sebaka ke sa hawa kena mofokeng yeo ke mo ratang ka pelo ya ka ntate Motaung mofokeng ai mofokeng ya motle ke mametse pina ena ha re kena ai sebaka se sa le teng haleluya
ntate Motaung sebaka sentse se le teng. Hallelujah. O hlokahala fela ya ka kenang. Oh maine. Ke utlwile fela sena habedi hape ka jeno lena. Hallelujah. Ka se utlwa se fihla manonyeletsong a pelo. Kakata. Sebaka se santse se le teng. Hey. Wena ntho tshwanetseng o etse. Yes sir. Ke hore o eme o kene. Hi. Ntho tse ding ha di batlo o eme ka ntle. Hallelujah. Ntho tse ding ha di batlo o di shebelle. Kakata. Di batla o kene. Hey kakata. Ntate Motaung ho na le batho ba o taba ya bona e emetseng hore ba nke kgato. Yes sir. Ha o qala o nka kgato o kena. Yeah. Jwale o bona bophelo ba hao bo fetoha. Ha ke tsebe na o sena ka jeno re na re tobeditse konopo efe. Tobetsa maine. Empa jwale re serele mona. Oh yeah. Mo re tshwereng taba e thata ya bophelo. Hallelujah. Ke bophelo. Ore lefatshe le re leng ho lona. Maine. Ntate Motaung ha re fihla ho lona. Hallelujah. Emong le emong o na le seo Modimo a mo fuparisitseng sona. Kakata phok. Mme re tshwanetse re sebetse ka matla. Hore sena seo morena re neileng sona. Samahla mon. Se tshwanetse se ise tlotlo le tlhompho ho yena. Forget. Ntate Motaung bothata bo re nang le bona ke hore re shebetsa batho ba bang. Mofoke. Re tlohele ena ye Modimo a re neileng yona. Sama. Re nyenyefatsa se Modimo a re adimileng sona. Momamedi lenaneo la kajeno le fetola bophelo. Le bo fetola ma. Ntate Motaung bophelo bo tshwanetse re tlohe mona bo be bo nkile mothinya o mong. Maine. O re lefatsheng mona. Hallelujah. Tlotlo o e fumana ha o na le ntho o e etsang. Hallelujah. Empa ha o dutse fela. Oh yes sir. Tlotlo ha e tle. Amen. Mme momamedi ha re be hantle hore re se ke ra lahleha naneong lena. Ha o etse dintho bakeng sa tlotlo. Oh yeah. O etsa dintho bakeng sa ho phamisa boholo ba Modimo. E ka ba phoso lentswe le ka la ha o ntate Motaung. Haeba o no o le kwetlile le le siyo seyalemoyeng. Oh bathonga. E ne tlabe le talente e senyehileng. E ne tlabe le makgabane a re sakang ratse. Oh bathonga. Mme re leboha Modimo re o ile a re adima lentswe lena. Leo dilemong tse ngata le ntse le na le maputu. Hallelujah. Hohle mo kena ntate Motaung ha ke taba ena e fila ha ya dula ho wena ke ne ke mpa fela ke fapohetse. Ya hlemuru. Mme ntate Motaung taba ke ena. Bua mo. Ha o keke wa dumella hore se Modimo a o neileng sona se sebetse. Yes sir. E re moruti maine a pote ka mona ha o pote ka mona re tla kopana ka N1. A re kopa. Ntate Motaung ha o na le peo. Oh. E ka ba ya moroho, e ka ba ya pone, e ka ba peo ya eng. A tsama maine. O e beile ka storong kapo o e beile ka rakeng. A tsama pho. Pelo ya hao e bona kotulo, mahlo a bona kotulo. Ha e dutse rakeng e dutse ka storong. O tsebele ha o ka wa e lora e keke ya etsahala. Kakata. Ke beha leoto la ka fatshe jalo ka moruti lenaneong la Makgulong. Hore nako tse ding re na le ditebello tse re sa kgoneng ho di support-a ka character ya rona. Hallelujah. Moruti maine e phete ba tlileng lapalong ke re na le ditebello. Yes sir. Empa ha hona letho leo re le etsang ho support-a tebello. Aya. Ntate Motaung peo e keke ya mela. O e beile ka rakeng, o e beile ka storong. Samahla. Boholo ba rona re rata kotulo. Empa re tshaba ho jala. Hallelujah. A ke tsebe taba tagline ya ma ke re boholo ba rona. Re rata chai, re rata kotulo, re rata ntho tse ntle. Empa re hana ho kena tshebetsong. Bua maine. Mme ke bona bothata ntate Motaung a ke re tjhakele. Leqhepeng la 780 a na le metso e 8. Re tlo hloma tente. Re hloma tente re etsa motlotlwane fela. Mme momamedi a re ke re thusahale hle. Hallelujah. Sohle se fihlelwang ke letsoho la hao o se etse ka matla a ohle. 788.
ke a leboha moruti wa ka ke a teng ha ke etsa tjena re efankgeding ya Mateo mme re tlo sheba setshwantsho kgaolong ya 25 ke ho yona Mofokeng ntate Motaung qala temameng ya 14 temana ya 10 hobane ho jwalo ka motho ya etang ntate Motaung e o itseng hobane a bitse bahlanka ba hae ntate Motaung a banela letlotlo la hae jale hona le motho a etang a enta jwalo ore dintho tsena di ske tsa sala fela jale o bitsa bahlanka wa ba abela mamedi ha re ska ba ra lahleha bakeng lena modimo re neile ore abetse ere mohlamorena Jesu a khutlang jale a tlolle kola masimo hore na tswa temana ya 15 ntate Motaung ha re phaphamane a nea e mong le e mong ditalente tse 5 e mong a monea di le 2 e mong a newa e le 1 e mong le e mong a newa ka matla e mong le e mong a newa ka matla ke rata hona mo wa pele o ne wa talente tse 5 yes wa bobedi a newa talente tse 2 hallelujah wa ukatela newa talente e le 1 bebele re e mong le e mong anewa ka matla maine ntate Motaung ke kopa ke phake koloi mo e tshware maine utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ruti maine kata ntate Motaung ruti wa e mong le e mong ka matla a hae ka matla a fuwa ka ho ya ka matla a hae ha o newe ha o sena matla tsa matle mon le hodimo le sheba capacity ya hao hore o ka jara ho loka oh yes jale bothata ke maeno a nang le le nngwe hallelujah ha tshwanetse a shebe eo a ineweng ka matla hae jale o tla sheba ya neweng tse 5 eba o bolela hore hoja o na newe tse 5 a ka ba etsa ntho e beteng ke na le bothata tabeng eo e re ke mo botse ha o hloleha ke ena tse 5 o ka di etsa o tla di etsa hoba o tshwanetse o fete mohato ona pele hoba re newe o latela matla rona ntate Motaung ha nke ke bue nnete momamedi wa tshebeletso ya Lesedi re newe o latela matla rona ketellong re fumana ntate Motaung ke adima lentswe re na le di-copycat oh yes hobane ye mong o batla hore a nke ntho eo a senang capacity ya yona maine tsamaya jwale ha e o imela ntate Motaung ke mo blame system ke mo re impa ikare ha ke ratwe ke mo re batho ba nkgoile a tlo jere nthono sa tshwanela o e jara o tshwanetse o e be fatshe jwale o jara o lekana mmele wa hae o nke o lekana matla hao ntate Motaung mosika rona eba ha re o jara re felletse a re ke reng ke temana ya 10 le na le metso e seletse ya nkileng ditalente tse 5 a phakisa ya a hweba ka tsona a rua ditalente tse ding tse 5 temana ya 17 ya nkileng ditalente tse 2 a rua tse ding tse 2 le yena ka mokgwa o jwalo temana ya 18 impa ya nkileng talente ile nngwe ya ntate Motaung fatshe me a epela tšhelete ya morena wa hae ntate Motaung moruti wa ka ke kopa ke re emise mona nke ke hlopholle taba ena a ko e hlopholle wa pele ya nkileng tse 5 a budulella katiso ho tsona a re ntwena ke ya morena mme ha ile tiso nyaka o tshwana le ha ile ya hallelujah ke tlo e tshwara jalo ka ha ile ya ke tlo e sebetsa jalo ka ha ile ya ke tlo e hlokomela jalo ka ha ile ya amen ke tlo e baballa jalo ntate Motaung ya atiswa
gore a tla le 100%. maine a e beya fatshe mo. haleluya Wa bobedi le yena a etsa jwalo ke kopanke ke kene ho yena wa boraro. haleluya Temana ya 18 e re ha tshwere yena e leng ke kopa ntate Motaung re ke re shebe temana ena ka leihlo le leng hantle la Afrika Borwa. e shebe Ya nkileng talente e le nngwe. Yaba o sa ngola lengolo kapa tsebiso a e romella dipin tsa bafu. maine Ntate Motaung a re ke ka maswabi le kutlwa le bohloko. ke o tsebisang ka lefu lena Ntate Motaung motho yana o neuwe. o nehuwe Ho latela matla empa re bona ntate Motaung motho yena a ngola lengolo a ngola tsebiso ya dipitsa bafu. ke ka maswabi a maholo le kutlwa le bohloko e kgolo ai Ntate Motaung ha re mo sale morao. oh yes Re bona etsa sebeletso ka tlung ya talente modimo a mo neileng yona. maine jwale wa tsama Wa tseba mohlang a etsang sebeletso ke mohlang a tsebana le di-drugs kapa dithethefatsi. maine o etsang Mohlang ntate Motaung lefu le tlo fihla ke mohlang a seng a sa kgathalle batswadi ba hae. maine O tsebe lefu se le kene ntate Motaung re emetse ho ya mabitleng. O ne o latela matla hae. Ntate Motaung o tsebe maemo ha le jwalo. O tsebe lefu se le kene. ehle monna Lefu se le kene ena ha elellwe. O we molekane ya mo tshepang. O tsebe ha bapala ka ena. O tsebe maine o tsebe lefu se le kene ke tshebeletso ya lephatho. mana skis maine hey Ntate Motaung o moruti wa re na wa o latela matla. Ke kopa mona o fele. Lehloyo le fele. Ho itsena ho fele. Ho eisa ba bang ho fele. Re neuwe ho latela matla rona. E ka ba phoso koloi e nyenyane ha e ka ya jara dilitara tse 500. Tsebe tlabe le phoso ntate Motaung re ntse re le mona talenteng e le nngwe. Sa ngotse dipisa di baduwe se le tshebeletso ya lefu tshebeletso ya lephatho. empa ya nkileng talente e le nngwe Aya a sheba fatshe ntate Motaung a cheka lebitla a cheka fatshe a pela tšhelete ya morena ntate Motaung ke wa tswa a ya nqalong ya bafu a fihla a cheka lebitla tulong e hutsitse maine a cheka lebitla anka talente a yepe ehle monna ha mona sokola tjena hona le mo a epetseng talente teng ehle ha o bona dintho di le tjena ntate Motaung re dula Mzansi a re ke re bue nnete bua maine hore re a bona ha e se ya mabitleng re a bona ha e epela jwale yena yana le talente e le nngwe o lo e epela ha keta hore mobung le roleng ntate Motaung o tjhojwa o epela ntho a nang le yona maine ka mekgwa ditlwaelo diketso dipolelo dintho tsa di etsang wa utlwa re motho enwa o setsheng sa bafu ntate Motaung haya ke shebile nako ne ke itse re tla ke re fapohele haya temana ya 19 re tse ngata ha di fitile morena wa bahlanka ba wa fihla mme a hlahloba ditaba tsa bona ya nkileng ditalente tse 5 o tla a hlahisa tse ding tse 5 a re morena ntate Motaung o no neile ditalente tse 5 bona ke ruile tse ding tse 5 ka hodima tsona temana ya 21 morena wa hae a re ho yena ke hantle ke le hele fatshe le ya motlotla jwale lefatshe mohlanka ya molemo ya khabane ntate Motaung o bile khabane dinthong di sekae
jwale ke tla o beha hodima tse ngata ntate Motau kena nyakallong ya morena wa hao kena thabong ya morena wa hao ntate Motau o itse lefatsheng lena ho hlokahala batho ba ka sebetsang ka natla Maine o etsang ntate Motau ha o ralana ne o lena o itse lefatsheng planeteng ena yes Maine tlotlo o tlo e bona hallelujah ha o tsela pelo ya hao dinthong tse Modimo o fileng tsona ha jwale bona mohlanka ena o thola tlotlo hey Maine morena hore o mohlanka ya molemo ya khabane ntate Motau ke kopa ke a tseba ha ya ngola Bibeleng yahle e re ke re morena o ile a ngola artikelenyana ka mohlanka ya sebetsang ka bokhabane angola article a ngola a mo babatsa hey a hlaisa a pepetsa moruti maina o bua ka diartikele ha re ke re bue ka Facebook yes sir morena a penya mo a re ke a leboa ka mohlanka ya ka ya khabane ntate Motau ha re re e wela mahlong a ya patileng talente ya hae hanna morena hangate ho ba neng a mphile talente e le nngwe ha re tswele pele Maine ne re di bale ke tshaba ke tla nako etsa eng ka yona ntate Motau re sele le temaneng ya 20 a na le metswemmedi mora Maine e re ke bale o ba ke utlwa o a tshisa mme ke batla ho tloela o mathe hatla le a neilweng ditalente tse pedi a re morena o no neile ditalente tse pedi bona ke ruile tse ding tse pedi ka hodima tsona ntate Motau e sie mono Matela 24 momamedi moruti ha ntaela ke tlamea hore ke mathe Dr. Maine ya neilweng talente e le nngwe yo le yena a tla utlwa sa mashisha a re utlwa morena ke o tsebile hobane motho ya thata a utlwa ntate mohlana ne wa hatsho jwang ya kotulang mo sa kang wa jala teng ke tsebile o rata o blame maemo a o tshwanetseng ke boikarabello mme o bokella mo sa kang wa hasa peo teng ntate Motau utlwa sa reng ke tshabile ke hona mme ke ile ka pata talente ya mobung di excuse bona e sa le yona ntho ena ya hao ya ba morena wa hae wa mo araba re mohlanka ya lunya tsonna we ya sebodu jowe ntate Motau morena o re ho yena wena mohlanka ya lonya ya sebodu o tlontho di buang ha o tshwanetse o leboe o ile wa newa sebodu tuwe ntate Motau mohlanka yena ha leboe ha etse letho ke shebile nako mo ile mohameteng mohlanka yena ntate Motau o neuwe empa yena o batla tlotlo ye tshwana le babang ha ona pass one pass all ko modimo ai khona haiyo le mosebetsing haiyo yo Maine lekola o latela makhabane ya hao hallelujah lekola o latela mahlahla a o nang le ona tlotlo ha e bewe fela ntate Motau e tliswa ke mesebetsi hallelujah tabeng ya tlotlo re tshwanetse re behe hantle e tshwanetse ye mo e loketseng teng yo ntate Motau morena hore wena mohlanka sebodu o sebodu ha ona letho leo ke leng ka la hao ntate Motau morena hore o ka bonkile tjhelete ya ka wa e beha bankeng temana ya 30 re kwala ke ba le temana 30 doctor ntate Motau e re ke tle ke ho yona momamedi lahlelang mohlanka ya sebodu mafifing a ka ntle yo mo dillo di tlang ho ba teng le ditsikitlano tsa meno morena hore ho yena enough is enough oh yeah ke kgathetse ke kopa tshwarelo ke tla ngola report ke di excuse tsena tse o nang le tsona yo Maine ha wa sebetsa hantle o blame batho ba bang yes
o bua hampe hore nna ke etsa tjena ke kotula mo ke sakang ka jala teng Maine mohlakeneng ke o nea o amohetse assignment ha o ka ba wa dispute moruti Maine bua Sesotho moruti wa Mosotho bua ha o ka ba wa e hana yeah empa ka jeno lena o na le dintho tseo di buang tate Motaung ke re thusahale re santsane re le tsohong ya Morena Jesu hallelujah Maine ho ke ho be le dintho tse tsohang ho rona hallelujah re phaphame borokong mme re tsebe hore lefatsheng re tlisitswe ka sepeng hallelujah re keke ra tshwana ntate Motaung jwalo ka menwana ha e sa le ka ai man empa ni ntate Motaung ye molemo o nne ho latela matla oh yes ske wa nka talente ya hao wa ipata mobu ntate Motaung re keke ra tloa fela naneong la Makgulong ha o phaphamisa kodilo lena hanyane ho na le momamedi ya llang ya reng ntaele morena ke mofo wa hao thato ke tla etsa ya hao yohle o re ha e ka nkimela dumela o ntlatse ai man le ho sitweng ha oh yes o tlo ntshware ai ntate Motaung ho na le momamedi ya re moruti Maine ntate Motaung ke ile ka epela talente ya ke ile ka dula hodima yo mme ka jeno lena ke sebonko ha ba bang ba fumana tlolo ha ba bang mabitso a bona a phahama ke ba le sebonko ntate Motaung ke utlwa ye monganyolo wa tlase Limpopo a re nna ke tla ke le fela ke tla ke sena tokelo o senkhane ke a timela kakata Jesu konyana ya modimo Maine o re ke tla ke foufetse ke ya baba Maine ke tshepile wena fela o re ke tla ke le madimabe ha o kgotso ke ntse ke lla ntate Motaung o na le ya llang ya re ntate Motaung moruti Maine nthuse le nna ke batla ho tshwana le ya nang le mosebetsi ngwaneso letsatsi ya lesoka le dikela maphelo a Morena Jesu ha o gutla ho yena nyakallo e tlabe le teng o na le bophelo bo fetohang ha eba o le teng o mametse naneo lena o re Modimo fetola bophelo ba ka ke hloka ditholwana ke hloka ho beha ntate Motaung kodilo lena ha o le sisinya le kaka le hodimo le ya phetleha le bua le ya re ke tla ke sena tokelo le hodimo le re ke a o approve ha o ka wa dumela ha o ka wa etsa ka mo ke laela taba ya hao e lokile ntate ka lebitso la Morena Jesu ntate re utlwile tlotlo ha e manewe fela empa ya ho ba sebeditseng ntate re thuse ka jeno le hore seo re fileng sona sohle tseo re di fihlelang re ske ra di etsa fela re di etsisisa thusa ngwaneso hona jwale ntate ya llang ya re ke hloka ditholwana le nna ntate Morena Jesu o itse lekala le ho yena le ya beya re phamisa lebitso la hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste re ya leboha ntate amen ai Maine we etsanga oh yes Maine bua nna le wena ka jeno lena ntate Motaung no moruti re ne re le makolo yana hula na wetse hallelujah ho tsebo phelo bo bontlase bo swahlama la bo hula ka katrole ya lehodimo ra bo neha Morena Jesu la re ntate ke wena ya tseba ntate Motaung modimo re ho mo profeta Sikiele re na ha o bona masapo ana ka pele oh yes mo profeta re ntate o tseba wena oh yeah ntate Motaung rona re entse mosebetsi re ba tlisisa modimo ya tsebang ho lokisa ya tsebang ho bopa ntate Motaung ha re feme di tsebang ba itse mosebetsi moruti Maine ntate Motaung moruti Maine ntate Motaung o re tshwana le koloi tsena ntate Motaung se reng ha tse ding di wetse
ntate Matau go latwe tsona ntate Matau ba re ke lona banna wo bo Mofokeng ntate Matau ba tsebang ntate Matau o inolla koloi tsena ha re keta ho inyolla yes maine e ba re isa mo penal bitwa ka kata maine ma e le morena Jesu oh Christ yes sir wa rona fela go yebo mosebetsi ko le hodimo wa rona go bua gana la falo ke a le hodimo ntate Matau ke le boa modimo ka lenaneo lena ka je o na le bophelo bo hutswi hallelujah o na le batho ba tla nne ba bue na ene wetsi jwa yes sir empa tsatsile o tla re ha ba e bona e tla be le koloi e kang ha ya wela ha re fe modimo sebaka itse mosebetsi moruti maine ntate Matau Dr. Maine ke a leboa momamedi lenaneo la Makgulong A Matala lenaneo la hao ho tloa lemong sa 1985 ho fihlela ka jeno modimo ntsa le hlonolofatsa sontaha se seng le se seng modimo o etsa ntla o baballa o boloke a boloke le bana ba hao a o hlokomela o pate direng a o pate direng a o pate direng a o pate ke a gutsa